Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa zedi la. Pa finn trouv okenn tras fwit delwil lor de sit kot trwa navir finn fer nofraz. Lexersis pou ponp fuel finn demare azordi. Zour J-3 pou eleksion rezional dan Rodrig, bann biltin de vot finn ariv dan lil. Lane 2022 pou sirtou marke par enn program desanz kiltirel ant Zapon ek Moris. Anbasader sa pei la ti fer enn resepsion azordi, finn koz lor bann proze kolaborasion sou lidership Premie Minis. E deor, Larisi finn lans enn operasion militer dan Likrenn. Pa finn gagn okenn tras fwit delwil lor de sit kot trwa navir de pes finn esoue, setadir dan Pwint Sab ek dan Baie des Dames. Se seki minis Sudhir Maudhoo finn deklare azordi tanto. Ansam avek komiser lapolis, li ti al Pwint Sab pou enn konsta lor loperasion sovtaz. Se azordi ki finn demar lexersis pou ponp fuel de trwa navir ki finn nofraze. Helicopter Squadron ek lekip sovtaz de konpagni Polygreen finn transport anviron 2000 kilo idrokarbir. Shezad Juman. Dan Pwint Sab zordi lazourne, bann lekip Helicopter Squadron ainsi ki konpagni Polygreen ti mobilize pou loperasion de ponpaz di fuel di Wang Hung Da 168. Selon bann responsab sir plas, lexersis la finn koumanse boner gramatin. La, nou koumanse to le matin, nou depoz sis personel de Polyeco pou enn konsta zeneral di bato. Par laswit, nou depoz bann ekipman kom le ponp, tousa, pou ponpe delwil. E la, dikou, nou depoz bann IBC tanks vid. E ofiramezir, zot pe ranpli bann IBC tank. E a se moman la, nou, avek lelikopter, nou anlev le IBC tank, nou amenn ater. Plis ki sis laparey finn mobilize, a limaz Alouette di Helicopter Squadron ki pe dekole pou ramenn premie rezervwar de petrol. Tou pre di Wang Hung Da 168, nou kapav trouv le Vasileos P, remorker de sovtaz e navir polivalan de lit kont lapolision de Polygreen ki finn vinn Moris pou soutenir loperasion. Plis ki 700 met de baraz flotan finn instale otour de trwa navir esoue pou kontenir tou deversman didrokarbir lor sirfas delo. A limaz lelikopter lapolis ki pe apret li pou elitrey le premie rezervwar didrokarbir, bann manev minisiez ki rekier boukou de presizion e dexperyans. Ototal, pe esper ramenn 2000 kilo didrokarbir ziska lafin de lazourne. Le swivi de zoperasion de sovtaz pou fer par bann otorite, enn komite de kriz finn ena zordi tanto a la Mauritius Ports Authority. Exersis ponpaz, zot trouve la mem la pe bizin atann, zot pe ponpe. Li enn travay tre delika, bato la, li pa stab, donk lakoz samem, li pe pran so letan. Nou trouve barz osi pa kapav vini, lerla inn pran desizion servi elikopter pou kapav antretan tir sa bann diesel la, amenn abor. Loperasion ki zot pe trouve, li enn loperasion kapav pe trouv li sinp, me li tre delika. Dapre analiz ki nou'nn fer, li pou pran nou enn tipe plis de 48 er tan pou kapav fer lexersis la. Kan mo pe dir 48 er tan, se daylight. Parski aswar, loperasion pa fer. E zot trouve nou demar li, li pe ale la, zot pe ranpli, ofiramezir ki bann IBCs ranpli, nou pou fer travay la o maximum. Ti pe atann ki letan ameliore set apremidi, me petet demin. Me deki zot pou trouve ki bato, kan zot pe tir delwil, bato, li gagn enn nivo delo kot li flote, alor la, zot pou, biensir, zot pou bizin fer bann survey anba lamer, la, zot pa'nn resi fer li zordi. Zot, deki letan permet, zot pou fer bann survey pou gete konbien bato la abime, pou kapav tir li lerla, amenn li dan lepor. Bon, aler ki nou pe koz avek zot, la mo ofisie inn konfirm mwa ki zot finn fer letour dan toulede casualty area. Depi ler nou pa'nn trouv okenn tras delwil dan lamer ki nou kapav dir ki ena enn polision. A note ki bann lekipaz Wang Hung Da 168 esoue a Pointe aux Sables, ainsi ki di FV Mang Yufeng 1 esoue lor bann resif a Baie des Dames, finn eliporte e ramne ater yer gras a lintervansion mene par bann diferan lekip de lapolis. Dan Rodrig, a zour J-3 eleksion rezional finn pas enn nouvo letap inportan azordi. Bann biltin de vot dan lil, ototal ena 33 500, zot finn transfere ver trwa stasion lapolis. Henri Noël, Pierre-Louis. Se ozalantour 14h10 ki de konvwa ki kontenir bann biltin de vot pou bann eleksion rezional le 27 fevriye inn kit lansint laeropor Plaine Corail. Direksion bann stasion lapolis Plaine Corail, Grande Montagne ek Port Mathurin. Enn lexersis ki'nn bien deroule dapre komiser elektoral. Apre 5 an, nou retrouv nou isi ankor pou le rezional de 2022. Apre 2017, les bulletins scellés dans les boîtes grises ont été acheminés dans trois centres de police station, normalement à Grande Montagne, Plaine Corail et Port Mathurin. Ça a été fait sous forte escorte policière avec la police armée et aussi sous la supervision des returning officers qui est affecté dans les six local regions. Et ceci bien passé. Lamasinri elektoral li bel e bien an mars. Apre miz sou sele de bann biltin de vot, enn premie reynion travay inn ena lie dan sant zenes Anse aux Anglais. Wi, kouma ou trouve, nou fini rant isi mintnan dan nou sant tanporer isi, a Anse aux Anglais, sant de zenes. Nou kapav travay dan bann meyer kondision. E la, nou finn resevwar bann stasioneri pou bann lezot travay ki pou travay e pou le skritin. E la, nou fer enn briefing azordi preliminer ki nou pou anklanse se swar avek les returning officers. Se sou fort eskort polisier ki bann bwat ki kontenir bann biltin de vot, zot inn asemine ver trwa stasion lapolis kot zot pou sou sele ziska zour eleksion. De bwat finn arive par enn vol d'Air Mauritius e sou eskort polisier. E li finn touzour res sou eskort polisier depi ki nou transfer le bwat de laeropor de Plaine Corail a trwa diferan pos de polis, kot li pou res mintnan sou sekirite lafors polisier, donk le trwa stasion de polis, la Grande Montagne, Plaine Corail e Port Mathurin. Donk, se trwa landrwa la pou provide sekirite a sa bann bwat la. E la, ziska ki sa bann bwat la, nou pe remet li o returning officer dimans matin. Bann diferan evennman ki pou menn a skritin sa dimans la pe ansene. Sa vandredi la, Komision Elektoral pou anim enn briefing avek tou bann ki pou konserne par skritin sa dimans la. A lokazion 62e laniverser anperer zapone Naruhito, lanbasad zapone dan Moris ti fer enn resepsion dan Floréal azordi. Plizier gran personalite, tel ki Premie Minis, ti prezan. Dan so diskour, anbasader zapone finn koz lor diferan proze kolaborasion ant nou de pei sou leadership Pravind Jugnauth. Kawaguchi Sukihiro finn osi souligne ki 2022, li pou sirtou marke par enn program desanz kiltirel. Nitoucha Dia. Finn ena bann selebrasion 62 an lanperer inperyal Zapon, Naruhito, dan rezidans lanbasader Kawaguchi Shuichiro, an prezans enn parter invite sa zedi la. Sa resepsion la finn osi fer an prezans Premie Minis Pravind Jugnauth ek plizier manm gouvernman. Apre lim nasional Zapon, Prezidan Larepiblik finn port enn toast. Finn swiv lim nasional Repiblik Moris. Otour lanbasad zapone port enn toast a lokazion laniverser lanperer so pei. Dan so diskour, Kawaguchi Shuichiro finn koz lor bann relasion bilateral ki finn grandi ant nou de pei ek osi bann proze ki pou vini. I wish to tell you Peyman konpansasion a bann dimoun ki'nn afekte par nofraz Wakashio pe kontigne. Mo lobzektif, antan ki anbasader Zapon, se atir bann investiser zapone dan Moris. Sa lane la, mo pou organiz plizier program esanz kiltirel. Swivan seremoni ofisiel, lanbasader zapone finn invit sef gouvernman vizit enn expozision. Parmi ki finn expoze, enn Hinamatsuri, bann poupe tradisionel ki figir dan lakour inperyal Zapon. Premie Minis finn osi aprann lor linportans bann istansil tradisionel Zapon ki servi pou servir dite, le sado. E pou terminn sa vizit la, enn expoze ki finn axe lor bann konpagni zapone ki donn bann servis a Moris, lokazion pou Pravind Jugnauth diskit lor bann prosin kolaborasion ki pou ena ant nou de pei. Laktialite azordi osi domine par lofansiv militer lanse par Larisi kont Likrenn, seki finn ena enn linpak lor bann marse. Petrol finn insi depas labar sinbolik 200 dolar e pri gaz dan Lerop finn ogmante par preske 30 poursan. Dan Larisi, lindis labours Moskou finn bien rekile a tel pwin ki mone roub finn konn enn bes istorik e kot Labank Santral Ris finn bizin intervenir. Nitoucha Dia. Pri baril de Brent finn depas 103 dolar. Bann aksion eropeen finn bien bese ek bann aksion Moskou finn osi bese par 45 poursan apre lanons enn invazion militer Likrenn par prezidan ris Vladimir Poutine. Pri gaz natirel britanik finn ogmante par 30 poursan pou atenn so pli ot nivo depi 2 mwa. Dan Lazi, lindis referans Hang Seng de Hong Kong finn bese par plis ki 3 poursan, ek Topix zapone finn perdi 1,3 poursan sa zedi la. Gaz ris, li enn zarm redoutab pou pei la. So stok, li indispansab dan Lerop, ki inport 46 poursan so gaz depi Larisi. Sertin pei Lerop Lest, zot aprovizionn plis ki 75 poursan. Lafrans inport anviron 55 poursan ek Lalmagn otour 20 poursan. An repons a Vladimir Poutine, Lalmagn finn anons sispansion lotorizasion gazodik Nord Stream 2 ki sanse relie Larisi a Lalmagn. Par sa robine la, tranzit 55 miliar met kib gaz ris sak lane. Dan Moris, malgre pandemi Covid-19, exportasion Moris finn ogmante an 2021 par rapor a de lane presedan. Anefe, avan pandemi an 2019, exportasion ti sifre a anviron 42,32 miliar. An 2020, sif la ti tourn otour 37 miliar e an 2021, sif finn ogmante pou tourn otour 42,66 miliar roupi. Se seki minis Soomilduth Bholah finn revele azordi. Li ti zwenn bann reprezantan MCCI, Business Mauritius, MEXA ek SME Mauritius. Shrina Padou, Christelle Lebras. Enn bon performans pou bann antrepriz morisien tourne ver lexportasion malgre kriz saniter an 2021. Depi zanvie a desam 2021, bann exportasion finn atenn anviron 42,66 miliar roupi kont anviron 37,29 miliar roupi okour laperiod korespondan an 2020, swa enn ogmantasion 14,4 poursan. Enn rezon, se lakoz enn ogmantasion de bann komann a lexportasion de nou bann marse tradisionel, e sa bann sekter la, se textil, labiyman, pwason, so bann prodwi derive, bann bizou ek bann aparey medikal. Enn lot rezon deryer sa ogmantasion la, se linpak pozitif bann program soutien kouma Freight Rebate Scheme ki finn permet amelior konpetitivite de bann exportasion. Minis Bholah finn souligne ki gouvernman pou kontigne soutenir sa sekter la. Apartir novam 2020, bann exportater zot gagn ranboursman a laoter de 60 poursan lor air freight cost lor zot export de manufactured goods. Nou bizin salie ankor enn fwa le kouraz, ladeterminasion, laplikasion, latenasite de nou bann operater ki tourne ver lexport, parski pa bliye, se sa ki zot amenn deviz etranzer dan lepei. Donk, mo minister, le gouvernman pou touzour a zot kote. Bann prinsipal marse exportasion Moris, li demer Grann Bretagn, Lafrans, Lafrik di Sid ek bann Letazini. An septam 2021, sekter de bann antrepriz tourne ver lexportasion ti kont 234 lantrepriz ek ti anplway 35 647 travayer. An 2019, Moris ti prodwi anviron 543 000 tonn dese. Tout an protezan lanvironnman, gouvernman kont ogmant devlopman ekonomik nou pei. Se dan sa loptik la ki finn vinn delavan avek enn nouvo stratezi pou zer bann dese. Pou sa, nou pei pe gagn soutien de exper britanik. Zot pe prekonize ki sansibiliz popilasion a tou nivo ek servi anmemtan bann nouvo teknolozi. Farah Konay. Dan Moris, volim dese kolekte an 2019 ti anviron 543 000 tonn. Bizin azir vit, parski volim la pe kontign ogmante avek devlopman ekonomik pei ek krwasans demografik. Li pou depas 650 000 tonn an 2030. Li irzan ki gouvernman elabor enn stratezi zestion adekwat. Nou ena enn nouvo stratezi ki devlope avek led de AFD, Agence Française de Développement. E ladan, nou pe promouvwar le resiklaz e le konpostaz. Nou kone dan nou dese, ena preske 50 a 60 poursan de dese organik ki kapav konposte. E egalman, nou ena enn 30 a 40 poursan de dese ki nou apel papie, plastik, karton, metal, dese sek, kouma nou dir, sa kapav resikle. Le nouvo stratezi pe fokis, hein, pe met lanfaz lor resiklaz e le konpostaz. Dan kad elaborasion sa nouvo stratezi zestion dese, bann lotorite pe benefisie soutien de de exper britanik. Zot finn fer enn konsta de lasitiasion ek pou soumet osi bann rekomandasion a gouvernman. We're quite impressed with how everything is managed. It was a very Nou finn inpresione par manier gouvernman zer bann dese, notaman an term defikasite teknik. Enn de bann sant anfouisman li a plin kapasite, li pa neseser ogmant siperfisi la. Rekomann pou fer lantrepozaz vertikal. The first is about sensitization and a bit of a culture. Dabor, ena lasansibilizasion, il s'agit inkilke enn nouvo kiltir ki port lor lanvironnman e linportans tri de dese. Answit, ena latranzision pou enn sanzman mantalite ek introdiksion bann nouvo teknolozi. A note ki mision sa de exper etranze la pe termine demin. Enn mo lor bilan COVID-19 dan pei. Pandan dernie 24 er, finn gagn 252 nouvo ka. Trwa pasian finn admet dan New ENT Hospital ek 77 dan bann lopital rezional. Inpe plis ki 959 000 dimoun konpletman vaksine, alor ki plis ki 26 000 dimoun finn geri de COVID-19. Dan sid-est Madagaskar, bann abitan finn viv enn de bann pir moman pandan dernie 24 er. Pasaz siklonn Emnati ki finn amenn gro lapli e bann rafal ki depas 200 kilomet er finn fer boukou dega. Boukou larout inpratikab ek rezo elektrik finn bien afekte. E nou get nouvel letan aster-la dan Moris avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, lesiel pou mi kouver avek ti lapli par moman, sirtou lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 20 a 22 degre lor plato santral ek 23 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 26 a 28 degre lor oter ek 30 a 33 degre lor litoral. Mare pou ot 22h26 ek demin 7h56, li pou bas demin 2h08 ek 15h57. Soley pou leve demin 6h05, pou li al kouche demin 18h39. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Excellente soirée.